Гьанже кинацаго ракӀалде щвезе гьабеха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру, сират. Гьале гьадинаб сайигъат щвезе буго гьитӀинабго суалалъе жаваб ккарав чиясе. ГӀисинал чӀахӀиял батӀалъи гьечӀо, цинги квер лъица тӀоцебе борхарабали, МухӀаммад, дуца абеха. ГьабсагӀат, иншаллагь, суал кьезе буго, гьаб цо хъахӀилаб тӀехьалдасан, гьечӀи, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумрулъ хӀакъалъ бицараб. ГьабсагӀат. Тема хӀадурун руги? Сон нов гӀурада гьабулеб букӀана хадинабго жо. Цин дица захӀматаб суал кьезе руго, гьазе жаваб лъачӀонани гьеб мехалъ бигьаязде инаха. ГӀурусалъ буго гьаниб суал, гӀурусалъ кьелаха: «К какому пророку восходит родословная пророка Мухаммада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам?» Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъил наслуялъул? Машаллагь. Вай, лъалел чагӀи руго, гьечӀищ? Кье, жаваб кье. Жаваб кье. Дуда нахъа вугес. Я. БитӀун буха. Гьесие щвана. Цин дос битӀун букӀана квер, гьитӀинав цеве вугев. Гьасги кьун букӀана жаваб. Машаллагь. Цоги суал. Эфиопиялъул ханас щай кутакалда ракӀ разиго, цинги ракӀ рагьун, щай бусурбаби къабул гьарурав Эфиопиялде жал рачӀиндал? Бусурбаби Эфиопиялде ун ругечӀищ гьижра гьабун тӀоцебе? Гьев ханас щай гьел кутакалда къабул гьарурав? Гьа, бице. Ага, ага. Гьаниб батӀияб жаваб буго гьелъие. Ну, жавабни байбихьана кьезе битӀун. Цоги тӀаде жубазе бугелъилаги, батичӀони гьесие кьезе буго тӀехь. ГьечӀонищ? Вагь, бигьаго бищантулеб буха нужеца. Гъолги цогояв Аллагьасда иман лъурал рукӀиналъ, цинги гьелъ къабул гьаруна гъос гъол гъодинаха. Гъозулги дин битӀараб букӀаралъулха. Цого руго Аллагьги гьечӀин абун, гъозги абулеб букӀана гьелъ, гъос къабул гьаруна бусурбаби. ВачӀа цеве, тӀехь босе вачӀа. Цоги суал. Живго унтараб заманаялъ, гьабни бигьаяб суал буго, гӀемер час квер бухризе батила. Живго унтараб заманаялъ цеве имамлъун как базе аварагас щив тӀамурав? Машаллагь, вачӀа. Гьаб цо дагьаб захӀматаб кьезехъин буха суал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, няня ин абуха гӀурус мацӀалъ, гъов хьихьулей йикӀарай гӀаданалда цӀар щиб? ЧӀа, лъица тӀоцебе борхун гьардуба? ЧӀа. Дава, нахъа вугес бице, нахъа вугес бице. Гьа? Щия? Гуру, гуру. Гуру. Гьанин, как звали няню пророка, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буха? Гуро. Аминат эбелалъул цӀар бухале. О, лъана досда. Умму Айман. Цоги. Гьабги цо дагьабго захӀматаб буго, амма киналъего кьезе ккола жаваб. Цо абун гӀоларо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, унтараб мехалъ сундалъун дару гьабулеб букӀара? Лъалес квер борхе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго унтараб мехалъ сундалъун жиндиего дару гьабулеб букӀара? ЗахӀматаб суал гьечӀин ккун буган дида гьаб. Лъиданиги лъалареб? Я. Гьеб цо бугоха. Лъида лъалел, лъабго буго, подсказка лъабго буго гьаниб. Цо абунаха. Цоги хутӀара кӀиго лъица абилеб? Щиб жо я? Гьеб абунаха, кровопускание абунаха. Цоги? Щиб, лъиениги щвезе гьечӀоха подарок. Гьа? ГьечӀо, кровопусканиеги, диетаги, Къул агӀузу бираббил фалакъ, Нас цӀалиги. Гьелдалъун гьабулеб букӀана лечение. Цоги суал. Гьабги киналго рехсезе кколагъа, киналго рехсарал чагӀазе гурого щоларо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимал рикӀкӀе. ЦӀаралха. Чан рукӀарал, гьенги щиваса цӀарги. ЧӀахӀиялги бегьула, чӀахӀиялги бегьула. Нечезеги кколаро. Ва хӀадан загӀип кквищха вугин лъир лъай? Мадрасалде хьвадулел лъимал жибал къвай бицинчӀо. Бицехъали. Щив? ВачӀа це. Не, гьенисаго бице. Гьенисаго бице. Ага. Гьав подсказка гьабулев чи щива? Гьав лъаса-лъалеб бугуреб. Щив вугев? Бице, бице. Гьа, хутӀарав гирцеха. Ага. Цоги? Гьа. Не, не, дица къабул гьабуларо полный жаваб гурого. Гьа. Киналго рехсана халдуца. КӀиявлиги тӀехь унев босун, нилъер аксакалас. Гьанже цоги суал. Гьаб цо дагьаб бигьаяб суал буго, лъаларо гьанже нужер лъаялъухъ балагьараб мехалъ щибго жо лъалей гьечӀо нуж гьелъ гьабги кьелин. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе гӀибадат гьабизе, жеги авараглъун витӀилалда цеве киве унев вукӀарав? Лъица борхараб ратӀасеб? Лъица борхараб ратӀасеб квер? Доле дов нахъа вугев васас кье жаваб. Щиб жо я? Гуро, гуро. Кье, кье. Кинан? ВачӀа цеве. ХӀира нохъоде унев вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг кьезегӀан цеве гӀибадат гьабизе Аллагьасе. Цоги буго гьаниб ункъо тӀехь. Гьанже цоги суал. Лъида абураб гьадинаб тӀокӀцӀар Муъта абулеб гъазаваталда Аллагьасул хвалчен абун? Гьанже хором кьуна жаваб киназда. Кье доба нахъаса. Сайфулла тӀокӀцӀар бугоха, ва цӀар щиб букӀараб? Сайфулла лъида абулеб букӀараб? Абуна, гьаниб хором абуна кинацаго, нарушить гьабуна нужеца порядок. Цин кверги борхун, выкрикивать гьабизе бегьуларо. Кверги борхун чӀезе ккола, хадуб жаваб кьен абураб кьезе букӀине. Гьанже цоцазда захӀмат кьезе буго. Лъица Хайбар кӀала бахъараб? Цоги гьечӀелъан чи. Выкрикивать гьабугин абун дица, дица защитовать гьабуларо. А. Абе. ТӀадги вахъун абе. ГӀали асхӀабас. Дов вачӀа цеве. Гьанже цоги кӀиго тӀехь хутӀана. Гьаб цо дагьаб захӀматаб суал кьолеб буго. Лъаларо лъалищали, лъие аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалъул кӀул доверить гьабураб? Гуро, гуро, гуро. КагӀбаялъул рукъ лъихъе кьураб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? А? А, бице, бице. Гуро. ТӀаса бице. Гуро. ГӀабдулмутӀалиб вукӀана цебехун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги гьавилавдего. Гьа, бице. ГӀусман ибн ТӀалхӀат засчитывается. ВачӀаха, тӀехь битӀизе битӀаде. Гьанже цоги ахирис суал кьола буго. Гьабги тӀубан кьезе кколаха, жаваб, захӀматаб суал буцӀцӀаб. Кинаб гъазаваталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъукъун вукӀарав ва лъица гъов лъукъарав? А, бице. Гуро, гуро, гуро. Уже мекъи буго. Щиб гъазаваталда лъукъарав? Щиб гъазаваталда? Гъазаваталда цӀар щиб букӀараб? А, бице доледанха. Гуро. Лъицайилги бицине кколаха. Щив я? Гьа, лъица гъоб гьабураб гъосие? Цоги суал кьолеб буго. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, Савр нохъода чан къо бахъараб? Выкрикивать гьавуна, отменить гьавула жаваб. Отменить гьабуна жаваб. Цоги суал. Лъил предложениялдалъун Мадиналда сверун окоп бухъун букӀараб? Квер борхун абе, доле борхана квер. Доле нахъа вугес. Салман Фариси, вачӀа цеве. ВачӀа, вачӀа. хьвадизе ккезе бугеб. Гьадалъун викторина лъугӀана.